Assalamu alaikum. Aijja 9 tarík, 7 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí Ruáingar hóbor onorár muúntun fua forer héen hoilé, añáráttun cántir hóbor, kúcir hóbor honó eddin fúna nozar. Toóu añáráttun hámaka onorár muúntun Arkanor hálot hondinor mazé hoddúr óiya edde yían, hás gorí añár Ruáinga koumoré kessú zana dibar hók hísafe fottí ezzonor hók, hían añára yó hók adai gorír bóli acá gorír. Tóile onoráre hoiyúm aijja añárár Arkanor, Uttor Arkan Mondhúr mazé ze mamalagún soli aiyér, ehón hálot hoddúr óiye. Añárár maa bóinaindóre, añárár femili ókkolóre ei Mog bagiye aijja foijjonto hondilla gorí zulúm gorér héen hoilé, tóile onoráre fotó bidhiyo iín daháibolla héndilla bidhiyo noó híin. Aijja zoórotor mazé zennúa Razar Bil hoó, Razar Bilor mazé, Razar Fara ne, Razar Fara hoilé de yíanor mazé, boum maijjé de, gura gura fuain tin zon cíñçi giyói dhairek. Toi burá manúic kessú gári óiye, ar burá manúic kessúr gaar mazé héndilla áñtiyar fori óri bicí duk far. Tóile Mondhú thoónor mazé ehón héndilla duk failé dhakthahána loi zaiyóre dabai gorí fare de héndilla zaga yó nái. Ar zennín añárár báiyain ókkol héçe, ARSA-r, RSO-r, héndilla báiyain ókkol héçe larái goríbolla, héndilla tará yó toiyari asé, larái gorédde héndilla asé. Zendilla niki 4 mailor mazé. Toi 4 mailor mazé ítara endilla mozbut gorí asé. Alhamdulillah, toóu añára Ruáinga maa bóinain fúrai féler héen hoilé yíano sóiyi, kintu añára toóu dua gorí añárár báiyain zennín héçe mujahéd ókkol asé, tará bicí sára der, tará bicí sóolet de yían dahá zar añára Ruáinga maa bóinaindóre. Hás gorí añára decé bidecé zedún añár Ruáinga koum añár hotá buzó de asó, bazi ókkol, báiyain ókkol, onorá añárár mujahéd ókkolólla dua goró, bicí bicí dua gorá foribóu. Tóile aró héndilla niki zedún fara ókkolor mazé Mog bagi ókkol, iín terrorist iín zaibolla, gólibolla, zendilla zaga ókkol tará toiyari loiyé, héndilla zaga ókkolor mazé añárár báiyain héndilla estara tíya táikke. Tóile yar age zendilla yíantu ek mac der mac age Bútidhongóre ítara Moge hári loi félaiyé. Tóile Bútidhongóre Moge hári loi faijjé dé kiyólla héen hoilé, héçe añárár báiyain zennín accíl, iín mozbut no accíl, iínoré pablik ziín asé híine sófot no goijjíl. Yíanolla bóli ítara Mogoré eddur cáçai no fare, cáçai no fare. Tóile ehón dahá zadde alhamdulillah, añára Ruáinga maa bóinain baf báiyain beggín ehón mujahéd. Añárattún pablik ziín asé, iín ziyata tákile mora, honíkkoré sófot goillé mora, sófot no goillé mora. Kiyólla héen hoilé ekbar militari aiyóre tuáñrár fuain Mogor, Mog bagi diyó héen hoi marer. Ekbar Mog aiyóre tuáñrár fuain militari diyó héen hoi marer. Ar ekbar mazé aiyóre tuáñrár fuain ARSA gorér héen hoi marer. Ar ekbar aiyóre tuáñrár fuain RSO gorér héen hoi marer. Eén óile añára Ruáinga maa bóinain baf báiyain zennín Arkanor bútore asé, etará sáf sá gorí buzí faijjé dé, hétara zinta tákileyó mora, zinta noóileyó mora, mora te mora. Eén óile áten lori sori, áten lari sari moriyúm héen hoi añárár báiyain úñciyar ói giyé goi. Tóile héçe mammottor bútore kessú kessú báiyain aijjó Mog loiyóre bútore góli ham gorédde héndilla asé. Zendilla niki tará Mog ókkole dóñk lagaiyé, tuáñrattú añárár fara háli gorí diya foribó héen hoi, fara háli gorí diyé. Añárár femili ókkol neeli ar farar mazé ar góror mazé zaiyóre sára loiyóre táikke. Héndilla thaimor mazé ó Mogor tabbe zetará Mog loiyóre cíyar gorí zetará ham gorér, hétara héndilla añárár femilir mazé aiyóre, ódde góror mazé ai, cúndor gorí sá samana, deccí fatila ziín asé, sóil fat ziín asé, iín lizai, tará borat sorat gorí Mog loi, ei tabbe híin loi hár. Hás gorí yíantu 2 minit anik aññí hé báiyainúnore hotá hoói, ze báiyainúne Mog loiyóre mili zuli ham gorór, ó mor báiyain, onoré basi nofaríba saiyó. Aijja Añár femili ókkolóre hondilla hondilla gorí mari félaidde onorá dekór. Eén Allar din sára 10 zon, fañs zon, háñt zon, dui zon, eén no moredde ekkán din nái. Endilla morat tákile e Ruáingga koum, Mongdu town yiánor mazé 1 lak, 2 lak, 1 lak, 1 lak, 1 lakor uore 1.5 lak lóti añára Ruáingga Musolman ókkol, femili ókkol así. Iín endilla moredde endilla moille muúmikká somaj zaite zaite Ruáingga ezzonó tuwai no faibó. Tóile yiánottú hotá buzá zaiyedde, aijja tuñí hailla mui, aijja arezzon hailla arezzon, endilla gorí tó hámaka agafisé añáráre mari félaibó. Toi tuáñra aijjó tarár lói uggúa óibolla, uggúa óiyore ham goríbolla kucíc gorór mor bái ain. Ehón óile tuáñrar gín tuáñra zeéndin añár Ruáingga koum eçe asé, zeéndilla niki Mangla Buijjafara Feramfuri híinor mazé kissú kissú báiyainde beci modot goijjé dé héndilla dekí, hás gorí dilor bútottu taráre añára cúkuriya zanai. Dece bidecóttu, decóttu bidecóttu zeéntu fare héntu tará hoói fare, mati fare, magi fare, zeéndilla gorí fare héndilla gorí tará modot tani loi matá gona ekzonoré 20,000, 20,000 gorí thiañ diyé, zeéndilla niki 10 zon táile 2 lak, fañs zon táile 1 lak, héndilla gorí matá gona 20,000 thiañ dóre fore dé, héndilla gorí thiañ tulí gorí diyé dé, yíantu 2 din age. Dekí onorár moddé toó yían tulí no dóri, yían añárar andare no fore, héen hoiyóre añára tulí no dóri, ítara beci modot gorédde asé. Tóile añára Arkanor bútore zeéndin elómdar, kessú lekáfora gorí zane, kessú hotábattára hoói zane dé báiyain asé, etarattu rasta híba luwa foittó dé. Zeéne fare héene taráre modot goríbolla rasta gorá foittó, bidecóttu loi fare, yátoba taráre hotá hoói sómoli fare, Mogor militerir zulumottu basai fare, taráttu gorá foittó dé híba. Yá rasta híba no gorí tará honnúa goijjé, kessú kessú báiyainde, beggúnor no, ó báiyain, kessú kessú báiyainde, hétara dase Mog loi uggúa ói, óde óde Ruáinggare zulum goríbolla, Ruáinggare honó ekkán thala félai, tará sasa mana, tará thiañ foicá háibolla rasta híba lor. Tará buzáte hondilla buzár, Moge dec loi félaibó, zeéndilla niki Bútidong loi félaiyé, héndilla Mongdu yó loi félaibó. Loi félaile añáráre, añáráttu tarár andare Arkanor mazé bocobac gorá foribó, táka foribó. Tóile añáráttu taráre thes diya forer, añáráttu taráre manúic diya forer, añáráttu taráre modot gorá forer. Eén hoiyóre tará buzái dedde, buzái dedde hon tará, óde óde añára Ruáingga zeéndin báiyain elómdar, tura mura dui sair fañs kelas fonná foré, 8, 10, 20 yían, Mog hotá bor moto zane, hétara Mog loi uggúa óiyore gorédde hína. Tóile hás gorí añár pablik Ruáingga zeéndin Arkanor bútore asó, bazi ókkol, e fétna iínottún beci basi tákiba. Tuáñráre boóut dhoilla bodhoilla gorí tará zalaibólla saibó, tuáñra tarár fandor mazé no foribá. Arkan Moge azad gorí no faribó. Arkanoré endilla goríbo, zendilla niki yíantu 2 bosór, 3 bosór age añárar Jeneral Ataulla sáfe hoóil, Arkan noóile sita hóla táka foribó, noóile Ruáinggar ówa foribó. Incáalla, Arkan sita hóla boni giyé goi. Tóile kiyólla aijja endilla gorí hotá hoóir mor báiyain, onoráre aijjar hóboror bídiyo fúthu kessú daháiballa nái. Kiyá, giyói de hailla zeéndin añárar ARSA r báiyain loi, ARSU r báiyain loi zeéndin Mogoré maijjé, héçe fúañti militari asé. Zeéndin maijjé híinoré thalaiya, thalaiya. Maáni mora, mora lamba gorí gorí thalai aijjé dé. Morar thal híin de aró dahái no farir. Tóile étara endilla gorí moreré toó tará fissá no zar. Kiyólla hoilé ehón tarár pawar beci, pawar hoilé zendilla niki añáráre, añárar hotár mazé añára imani jozba buli hoi. Añáráttu imanor jozba ziyán accíl híyan giyói. Añáráttu dui sair 10 zon 20 zon moillé argín dágoi. Ehón Mog ziín asé, Boddú dórmo manoiya, tará no dá. Zeto more héto aiyé, zeto more héto aiyé. Tará ehónor thaimor mazé, ehóntu 10-20 dinor mazé zedún Mog moijjé, hédun Musolman no more. Hédun añárar mujahid no more. Añárar mujahid kula hal mili moijjé dé, ehóntu dui sair fañs zon anik cóhid óiye. ARSU r bái, ARSU r báittu uggúa bái cóhid óiye, ARSA ttu sairgúa bái cóhid óiye. Ar kessú dini torfóttun kessú báiyain gári óiye dé héndilla asé. Tóile ítara ekbaror mazé zedún Mog moijjé, hédun añárar bosór thíyar mazé añárar báiyain hédun cóhid no óiyo. Toó Mog fissá no hóçer. Kiyólla héen hoilé añárar bútottu kessú báiyain de aij foijjonto taráre sáñt dedde, Mogoré sáñt dedde híyanolla. Zendilla niki taráre uggúa bóraca de. Tuáñráre añára ARSAr fuain dóri diyum, ARSUr fuain dóri diyum, uikká uikká ledhér fedhér hoói, ó bazi ókkol tuáñráre nam nohoóir. Añára bicí hári nofaitté héndilla nam dóri hoó foredé tuáñra gom ói zagói héen hoói. Añára endilla kessú onoráre alafi di hotá hoóde thaimor mazé tuáñra gom ói zaiyói na. Tuáñráre añára agottú aré hoói félai de alafi diyóre tuáñra gom ói zagói, tuáñra Mog Bormá loiyóre, Mog loiyóre uggúa óiyore ham nogoijjó. Tuáñra Mog loiyóre uggúa ham gorór héen hoilé añár Ruáingga fura koumor zindigi dubi zargói de. Héen hoói tuáñráre buzáite saidé. Toóu tuáñra zodi ki héndilla nobuzór héen hoilé directly nam dóri folana folana héen hoiyóre añáráttu nam dóri hoó foré. Zendilla niki yíanottún age añára Búzidhongor babote kessú hotá hoilam. Búzidhongor mazé endilla ektorfíya zulúm gorédde Moge, héen thaimor mazé uddúa kessú báiyain de Mog loi uggúa óiyore ódde Ruáinggare zulúm gorát accíl. Tóile lastor mazé añára dui sair fañs bar hoói baade tuáñráre uñcíyar no hoiyé mottón nam dóri óre abar hoó foijjé. Ó báiyain, ó bazi ókkol, tuáñra faille hom az hom yar age hoiyé aññí aijjé hoóir, tuáñra añárar Ruáinggar mujahéd zenín asé, iínoré zodi ki tuáñra modot gorí nofaille, bálai gorí nofaille, burai nogoijjó. Tuáñrar bálai nofai héen hoilé tuáñrar burai nofoóñsaiyó. Tuáñra zeddúrot asó, héddúrot mazé cántit táko. Tuáñra ite hóraf, ite gom, iín kessú nohoiyó. Tuáñra zetór mazé Mog militarir sifor mazé asó, tuáñrare yó sif diyóre kessú hotá hoói nofarir. Tóile eén óile onoráttun buzí saá foribó de, añára zetór mazé taráre modot gorí nofarir, añára taráre zetór mazé bála kessú gorí nofarir, añára taráre burai nogoijjúm. Eén hoiyóre onorá ze zeddúr buzó héddúr loi nizam mane tákiba. Incáalla, añárar báiyain de ektorfíya ói, ek sóluk ói ham gorédde dahá zar. Añára decé bidecé zedún añárar murubbi ókkol asé, iín beggúne acá goijjíl, ekdin añárar Ruáingga zati zedún juan ókkol átiyar dóijje, beggún uggúa óiyore añárar Arkanolla ham goríbou. Héen hoiyóre beggúne fottí ezzone acá goijjíl, aññí nize yó acá goijjílam. Alhamdulillah, Allar hañsé cúkuriya gorí, thaim híba añárattún am korib ehón foóñiccé gái. Sailé, Mondhúr uttore zeddúr zaga asé, eddúror mazé kessú kessú fatal fatal hóbor fúna za de, ek ek zagar mazé aijja hoóde ARSU ye edún manúic maijjé, Mog mari félaiyé héen hoi hóbor fúni. Ar ek ek zagar mazé hóbor sailé ARSA ye maijjé hoi fúni. Toi añára ze honó manúic loiyóre telifón goríyore hóbor sailé tará uggúa óiye de híyan sábut nái. Tará uggúa óiye uggúa no, Mogor maitte dinidar moksús ekkán. Añára to tuáñr moksús beggún ekkán. Aññí ezzon Ruáingga, tuñí ezzon Ruáingga óile añárar moksús óilde añárar hókore Mog militariye lefélaiyé, Mog Bormaye añárar hók lefélaiyé, añárar hókkan taráttu añára dhahañthi gorí mari fari, zeéne fari héne añárar hók añára loibolla saidde. Eén óile ARSA ki, ARSU ki, Islami Mahaz ki, ARF, ze honó tonzim Islam, Musulman, añárar Ruáingga Musulmane hátiyar dóijje héen hoilé añárar moksús ekkán. Añárar hók añára ulda loibolla añára ham gorídde. Tóile añárattú ehón mumikká ki gorá foribó? Ze dhaáre sofot gorí, aññí ARSAre sofot gorí, ARSUre sofot gorí, ze honó dhaáre sofot gorí, tuñí ze honó dhaáre sofot goró, bec bec gorí modot goríbolla kucíc gorógoi. Añárar uggúa thiañ, fañssúa fiya, añára ze honó mujahétore zodi ki héndilla modot goijjí de óile, añárar thiañ íba borbad nozar. Zendilla niki Arkanor bútore óile háli, Bangladecór kemor mazé ze honó tonzimor manúic ók, Bangladecór kemor mazé asé héen hoilé híin tonzim nodóijjo. Hétara dhahañthi goré éçe. Tonzimor nam dibó, gotté dhahañthi goríbou. Aññí folana tonzim héen hoibó, dong lagaibóu, átiyar daháibou. Iín noó. Zennín Arkanor bútore mujahéd hísafe asé, fottí tonzimor manúic asé, iínoré ze zentú fare héntu onorá modot goríbolla kucíc goró. Tóile mor báiyain, mor hotá eddúror mazé fúrai de mor. Hás gorí Arkanor bútoror hálot bicí nazuk hísafe onorár hañsé, beggúnor hañsé duar aros, beggúne añár maa boinain baf báiyain Arkanor bútore asé de onorá dua goríyum. Añár bidiyó eddúror mazé céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.